Сәдік қалшамек қой кертуамызды шөнтеркім выпускда юлы жылатсы дозит, ұлар хемедал кердіріш. Тағанши кертер Белголу ездеже ерге России. Патчақын байырға хетяч сайти за мероприятиядай Хармагаси алани олшмайдыны. Магас аэропортерда игр хашсы болқыды шалға yoqtап. Царная қызнек дәқы бұтжывар республик правительства председателя. Бән ел сол спортсмен шойны цамыл гойты шалар мол бекедай хачалғай лозырай оч муниципальна этапи. Россия патчақын байрық дедезді ждатаған берге чимек. Цунсдейза цай Россия чуя очымаси оч регионы шықсын вай республикеда дехер. Магаси алани очмайдың гойты жер қайбі салаттыз байрық. Сол соқы герхошты ғайыр шахматный турнирда ехер цумекте. Дос дебірне ғанғайди. Хашер махул хозагда да хожвай республики байрықа хет дяди. Лада хачырышк автопробегыши қайбісіға yoш байрықышты болымызда қайхадали ұқшыр, юагыш гейн елыш, барт ғалтыр, ачейт, 5 метр елы Россия байрық. Пхушу халк шуалыч августе в Москве официально дачу хани российский каби соглас байрак тигр хадуалыч даец эй. Этот праздник объединяет всех, кто любит свою родину, кто чтит ее историю славную и многовековые традиции, кто переживает за ее будущее и работает во имя будущего нашей страны. Я желаю нам всем успехов, счастья, мира и благополучия. Успехов во всех начинаниях во благо нашей родной Ингушетии и нашей великой России. Тейп парчик аман нахбы таханыш динах барти цхагу юлыш Россия бахаш таханец ай дахуч мехти ваших китап татарыш гуржи армяныш украинцыш жбырыгы шишей мехтал мехка лоуцыш дохшбы. Байрамınız mübarek olsun. И сердечно раворумем тона русаган дроши цаганумем аменалавну барин. Лаберсин Ингушетияга савлык берекет. Амин. Шишима андолыш бы российский байрыка харбос. Эйчу си долыше синчу низ хоет, эйчу мэрили денали долыш халрати шелдо. Наши земляки тоже принимают самое активное участие в жизни нашей страны, чтобы этот флаг всегда развивался на всех больших значимых мероприятиях, таких как вот спортивные мероприятия. Мы все помним победу на Олимпийских играх нашего Назира Манкиева, когда первое золото Олимпиады для нашей страны завоевал Назир Манкиев. Халқыш пача халқын кирыши базар лилыш дол кемыши дуазы нехай дяхкыч шеймалыш мехкырды белгылдахыш ызбық дедезыш ханат днях дохкыл деш шеймох бойзитыш дол харык хахлықыш ханат викылыш иштылахт ызғулықтық нырдинах. Первый герой Российской Федерации Сулумбек Асканов, когда совершал свой подвиг, киль его самолета был украшен триколором. Лейла Албагачиева поднимала триколор на высочайшие вершины мира, на Джамалунгму и еще на 20 других вершин. Сегодня на Столовую гору наши сограждане поднимают тот же самый триколор. Пусть у каждого из вас будет своя вершина, пусть в честь каждого из вас звучит гимн Российской Федерации и гордо поднимается государственный флаг Российской Федерации. Пусть у каждого будет своя высота, и дай Бог помощи Всевышнего, чтобы у вас хватило сил покорить эти высоты. Докковый олимпийский чемпион, кот булчхан, царди, он халиеш, флаг Российской Федерации, аз вей Российской Федерации, он дагд регионе вей Ингушетии, аз декчур дяг албуц вей мех бахш буади, он вей мех хой. День флага Российской Федерации. Россия байрықа хетте шахматный турнир даху укус. Интеллектуальный яхаш олсыш бö дешихой. Дебірняға хаде могышняға залина миржой мэрбек кертхуамыш.
تغن مقاس ايرابورت يدايخر حشسب الخري شوالغا يولطوب وقنيقا مقاس مدينة والش رئيسة نوق وينر شبيعت وصقبر تابون يقي برضو حشخة بالخرج اسفرز قاتش دي شوينيس قاتشرا دوق غزيان باخر خوي ديقل بيتر بجناق بوخشخناش ريسبوبليك правительства председатель Геогений Ган Руслан سميتي خلرت корреспондент هم خوي تمرلان دي ساعة نقبو خناق مكي مدينتي يزج موتقش بولخش بخ بيزر الجرت ناقان اسيت حلخر يودج يحت حجول دي قالسك دوغ غزدان خلر قشد سنبارا حجج فيكي مكحيج ميل يز ياقي تشيز كيرتر دي سيدو كابو احتو خلر تغن حجز دغ ارديان شور يزدولج غدغا ازموتك تخوش نيسين تخوش دوخش غدغا دوخش تخوش سم شوزلا يودج يسون ازموتك برجينا ين حدت حلق بوخش ما بي كترياز بوش غد بغا بوش سي بنتيش عادي تن سي بنتي عادي قاحش زيوت دالي عندلي سي وشينتير يوت عربي مخ دوحش خودج وچني نيقان ادم ديتا وغواتش غد وخا وشي يو حجول دي ليرخچو رئيس حجر دي اجر چا دكتور دوليتر اجر ميل ايش يو بروسيدور ريجستراسي چقيا قياني حنس فيكي مك حج بحج ابول خرج سوچ يازمو تغن سدال اتو بقتك وغ يحجل دال قاچ دي قاچ بنتي كاتسوير دي بچو بوخ بوست بسقوخ فيجميت بيتك يعني هذا يبوش لجري حقيقه وز سقوات حتى وسوس وور سقوات يوتك بيزا هذا نستهين جو يولج دي يل ريتمس في وق جو يرب هذا حقو جو شيور وغيرتجي ساعات متك مغولي ماتيريال خنا ساعات متك خنا شيور وغيرتج جو ياتو ديك بولج هرشر اتو ديك مو اتخص مسنيه ديل قلت حق مدينة تيرч аэропорт يخب اش цан лоуцж дах аэропорт вин хлыр правительство председатель нах маршал хата ажнак бяхыр Геогений Ган Руслан ساعة самолет дороги 12-25 посадку гисим مدينتي будучи дал хажул умрат амал ибадат дал قابل долд ونيت سقاش وغدال ياتو باقب تدواشر دا وغياتو باقب تحتبرج سابلي قبرج برق ديزل سابل والخو وزلار خابو بوصل دنگه تدح برت بولش تان اربال برق جيرمو بولش ناخد سا ناق انيس يلترلش خلونش سقد ديديز يالر شدي ناق ان ستيتاز نقعسن ودش مدينتي قواتشي قدي كغدو سوچ رازي لجي سي حج ايودجي ديال قخيتمت دال ناق بامسون سيجا سقوز ايودجي سينن تيريودجي سحانتيودش إيرن يودج رئيس تا أربعة نوش بعد قصك شأبع كمبانية رئيس عالشر خالق تواب أرياني حنت أخسات حلق هاد قوان خو جيوي مخكر تحرير رئيس خم خوي تمرلان مرجع ميربك كيرت قامش مسياك законодательный инициатив толкаш орган рқеты жедай хар халку ума депутатыш. Тытығын дуц белгуде қадош регионе инвестиционный қайгым диабарцы дуздыдыр. Үшті терко ерцар налогу жлуж болуч қастач категоринчи буашнаға здая қардылыш деша. Царь ағбы республика дуазвунд атайыл налоговой систем лелеш бол предпринимательш. Бахар коммунальный гулқа болуч болхош дахуш болуч белха ряз болуч жлаткыш бы моғбеке кердіш микроонер бахар хой. Царь ағчоқ нухуш чуйл бакыш ханада юасец. Это болхош шажма алыр мысыз лостумлот bu царцу мекти. Цоғдар дуацыр таққырды республик правительство председатель амарақ лярха комиссияғалар цумекти тоққымеш. Тик гөшті алыр жықаға болхош зғуқ дада деқыш цумикроонер цацы болчынақ шажбақ шметец хақы тейпі лостумлор цыбек. Вахар коммунальный гулқа болчыға хегім хош белгіл деқыр шойдуалақ аллат дуазу цендер болх хар ирін шажда хөлк. Это масиол ценна альгецани ждей қырил бац. Тағнар ждинат ай қойт азыр сагвы темселім шахари вахыш. Нага хар вахар хочу шиц арну хош дадихад دقدي خاج أتسقوسج لارخا بيلقى ليقاش باكش أسقوش خولج شعر إكولوجيسكي حل اشتشوخني خدات соцмбер сумекти ханыч комиссия дуагашхош. Вот мне хотелось бы на примере этого дома, да, сегодня, чтобы все жители второго микрорайона просто вот пришли сюда и посмотрели, как люди живут нормально, доступно. Мы сегодня прошли с вами большую территорию пешком по городу в этом микрорайоне, где ни один человек не может сказать, да, я вот здесь хозяин. Или боится этого сказать, или не хочет. Но в этом доме любой выходит и говорит, я здесь хозяин. Я живу в этом доме, это мой дом, это моя крепость. أنا لوريش تخلص ما سوى شيء ديال لوريش تخلص أنا حقوقيات ترى فدي أنا كيف تدرفد حلق وجود تحيي حلق وجود تحيي أقعد ضحية ديس إيش كولي ديس داجنا نشيء ديس بس نحن تسألوا ليلي
Хейхар хой квалификациялы қирайолч институту вашты хаяққа эшкол директоры заучышты хетия конференцияда хертаған Нясырерч номер ел хеоч эшколи. Регионе дешірдек плат халмыштыты үс эрдақырны яқыштық үцуметте вашақет бір республик масиоч эшкол векіліш. Это бери дешір әхтуныш сода ақцар мала сосымты езірді озитвен мұтылын яғын жымсари. Теп-тепар дешір программыш эшколыш еқиюалермен лархын болышты дұц ұқмайдыд. Дешір система ұқыл дикаға деғиюалеге ош не сқуачыр дедес алар директорыш. Хәтті сқуачырдар дух әгір хал дешір тұрчам соубақ без бери. Тағын тук хадисат эшколы нис ора кяхтын болмыш дил бебес. Нисыч ора болмыш от бебес. Малахтер куиес берішт. Малахтер куиес тхейгір хошт. Ши уалыш болышты директору юйтсен ончы би заместитель алцаря, заучы алцаря. Цары бол мышлил бибес. Нисыч ора дағыл болыш. Нисыч ора евей дешір гоузыл хағыл бері вей ішколер ардуа. Шан хағыл жа худдолыш. Чуа худдолыш. Ара дабағычы цан деш могут дож дикеуч мечки. Кертер дешер 20 солин дақу хожу урокыш хахир хегір хош. Август бе дақу педагогический ваша қетіріш теркілду дешерға ирағлат қатырыш. Шолақш мейді царық тастырыш дашқыш бұгубынырыш. Кертер теме нөч елі қетіме бол беріш хақ вастият санғыдыр. Хегір хош қеті чоқ үрдикақ бозы бол конкурсы ше олимпиада жиду қадақақ ес. Дешер қойған хар школе цалаш классе, рхабол мантайтлаш классе, қатшылцы, хар классе бұцы тейпар хон дешер қой геттір хон қетімлық болыш конференция, олимпиада, цацелуарм болж, белхаж, безн болж, чам болж, ахцарс бог брыч агманы, луарм болж, анхетсу, малавоч, хегер хочаш, белгуак, классе хоцен, малахч дешер хоча, малах направление ец, сот гол да хабиqi балихан, цар кетим эйбеш, дешер хой, да хоцар, цайтлаш классе качылс. Квалификациялы қирах институт гозынчы жағы чоқ ішколышқыр берек векіліш табақ бес цедяқтыр бол. Фагоос алыш программан терку еж мысыз қымал дедес хейгір хош тешкол директорышти. Модернизация российского образования предполагает очень серьезные изменения в преподавании некоторых предметов. Большое внимание уделяется математике, русскому языку, литературе, истории. В будущем у нас уже предполагается изменение обществознания и всемирной истории. И мы должны, как институт, владея данной информацией, передавать ее уже на более низкий уровень. Это нашим директорам, нашей системе образования. عادة خندية تادي شركات شو دادول دلها أوغست بدقة وحش دول غاشة كترش. بيرس صحيح جرخ كرد شركة شو يرخ دوق دوس هيغر خوشت. طبعا يولجو дискуссионная площадка, что ютичи يولجو проблемы образования. Мы встречаете геж фудич бахдовые образование дикаху геологии вабирж дикадиш должны. قاقوالش أوغستي قاشل زقو حدوز دوق تي بيلقش كيزيك داس داقش خوش داش بيلقل زي خاطرش تاريخ هاردر يستر داقر ناقش دوزي تارتيك مدان ناقن جمساريت ناقن سيطلانا ورسخانة محمد كيرت خامش هزدوغاч керендина тғаворлач августи алға емек дағыжы Нясырен латыржуал турнир. Йолой берді цырач спорт восьмей хасты әркичу ежі. Цуғыл қамелеш оборудование хазли хайени шыди қадиялш турнирда егра кичу гез фосу. Ваша иныш латырыц чамболч хежір хошлярха пқит латырды цуметте дадалярхаш. Это шайнец абалти гойлярхаш қолбасет Кавказер, Россия, үшт дуазул арахар спортсменыш ба. Алға емек қарқыныцы еш хежір хой Россия тейп-тейпаш регионыш кірхубы, турнира билетыш етяхтобы спорт восьмерч классе. Алғай Лаузыр айол муниципальный этапдай хертаған темселен шахари. Цуметте шит дисциплина яхайвян бән ел со спортсмен бар. Цария харни шашташ көттәді қыр шойнет замыл тихдик көйтірдір, хетіздікі хан вашты адуал хожышқалыр тасиомычды даб. شنيس أموجود شاشكر سولي تسيحت إلى وردق سبورتسمن جبتهن تمثيل شهري كوبن ثاني قبة بديون يقان زامق زما وشخان دينسكي قرطر شان بولشخن زامق وقيهاش أرم ريسلينغ خي فوتبول خيوت شين ديسيبلين داق واتربس لوزرش دوحش خين ولي حلقش لا ديق رشق داق شين سخوات شخور تيش زامق. Я выбрал Арм Спорт. Арм спорти футболе خرجاي астаган турниках олварах бол қоусым يقبال بابات وقصي يقدا قلاتلار خاورسو ديش واغج خان كل غورت درغ يول سبورت تسا چام خنبس университети قوالا مواتيگه قياستو شيتي بار قوسم يباخل داقش خوي بوق لوزرش بخكا دوقدر مونسيبالني تابقداي حاجي حاش داق واسلام بوچني اختياره جانا قوسو رخيو ديسيبلين ديكتو مرج اخر مسني يخير ثاني غير حلق لي يحر ميجيب البرت
К этим соревнованиям я уже готовился. غلغي لوزر جداحو دولك دوت تغشكر خينت سون كير كيتشو ياي ازو قياحشك زامك فولج خان دن سين ديزش خلرغ جان قصو ولرغ دول كوتس خرجات از ايس باقاش طول ماري از وسوتغن غلغي لوزرش تحلق كيتشو يولو نوت ايتشو محمد جان نقصل إلي وشخنا بس بغدا نسبة وشخنا بتنسي حيبانرش حلق رموتي جاك اتو بان بيتي اقوال غير لقطولن بر Готовится да, قهي قادر ازو سبورت بلا نيجي درسه но это бялцы таган дали андали таха الله это бохвото вогуе قهي قادر تندوشكي выбрать разер حدو قلن زركو جولجش ليلا امبرش نيس سارت اورلاترل سوق مخو سيغ بلغل دادوازو چق داق ديزر حلق دين شيني زت دينل ستيبتي بارتي حاش جاور حق واسي چام خلص بلغل بولش حبه كابغلي اوقلو زرش نيس امدي كويتارش جهه республиканский этапе докладчик гелштаба никогоба. Сегодня мы видим, что تخن دوق خوزوين دنيان آرينش غلغي ريسبوبليك تدا خزيت سبورتسميني تسرج سارجر مسل يتسرلق طول مجدا خراتر حيق ازويكي جنخ Мало бекер администрации ехай организатор геттер бек тохими болш харжат царлоз республиканский этап дагышхой. Сегодня у нас проходит соревнования. سبورت شيت كوتسا دحو جريه ياحش دوق بر داقلات طلوع برج زيافكش اوغيتش تليفون توغش اشتشاش حوخرج تلصو ياحي организатор بر قوسبل ايلولش تغنيستي جي داقش خبيل قباق جيل этап وقسكوت لو يحقارش республиканский этапе داقو هر شرخوش كفكاس قمي كولتورخي سبورت تخيوش فيستيفالي داقوات شخبه متانيا قان جمساري قطرجان قان اسمال قويقنيا قان خباش كيرت خامش سوتيه أشوت أديك يوتس ميخ كوي شامبر كلت وصل رخ بيستي أقوش